guitar lai intonation dik lo hi electric guitar poi na ta pakatani a chuwai ke guitar poi hi intonation dik lo a lai thina tunai hian ti chuan em mo pathum kan nei ta a hei a hern tur hi l range hi number 2 hi ln key ni hi l range kan ti mai ka ln key ni min dek tak chu ln key hi number 2 kan mo a chuan screwdriver plus hi kan mo bok ta ti chuan tuner kan mo a ta him processor ka da a effect ka da a hitami effect tuner hi ka mang anga ti chuanin tuner ba ka hen ka phone ami tuner hi hemi hi kan mang don bok ani chu kan mo tur te ni guitar like kan ti khan electric guitar bi kan kan sai tur hi adang chu ka sai don ri lawa antina na tian number 1 hi open string atia ti hian adi kan ni ka her ri thlapa e ni ta ni e ka her mi thlapa ma se ta fret sang ti hian han metaila open string a dikreng ka sang a kan alai tatla ta changin a flat ta changin a sharp vel thina adik theilo thren ni chu awang khan guitar kha khami kha achan chu intonation adik lo wa ani hemi a hrui sei zong hemi het atanga so ta another tanga het na tanga heta a saddle inkara hemi inkar hrui sei zong hianin a sound ri a vibration kha ati danglam te awang khan khami kha achan ani a for intonation hetlai her dikangai thina chu kati tu ne ke problem kan ne ka guitar hi lo kalau dari to ka hrui to bok ne chu fangin ka her dikang chu tiang chu ti dik tan ani chuan heta tuner chuan hetan tuner ta pokani adik lo ka ti dang sa tan open a hian b ni ta b hi internana adik ta ni b ta chuan heta han kan ti kha he chu ka her dik ta ta alai thin ni chu changin heta b dikha changin a sharp waga dikha na wak thin chori b ro hain ang lo thina ka ni ti dik kha ni chu ka sai chu chuan a string si her dul vek kha ngai ta kan her dul vek nuwa kumi ku hemi a saddle hemi chevel tur lokna ni ta ku tai ko hemi chu tak chunia hemi ln key kan ti number 2 ln key number 2 hi kan mo na chan kha kan her lose vek ta ka her lose vek tu na hi zon hi ten kan her lose vek ta ache thei tur khan kan ti ta a chuan hemi saddle hi chu a her che na chu ta nuwa hemi screwdriver na plus hianin hemi hi ten mi te ka her sona her tight chuan aron tol phei ta heta chuan her loose chuan tol ma thum ta chu danglam na chu chu awesome taka ati the je chu hetan tirna e string kha open string sin adik che ta ma se heta number heta hian perle tur ni ta ni number 12 fa hian a fret 12 fa hian I perle khan heta open string sa diklap si 12 fa a flat chuan a hniam jok chuan a hrui hi ti toy tur ni ti toy ngia chu kan ti toy don chuan hemi hi atol hmanga ya kan her lu sangai tin ani chu he atol hmanga ya shrun kha hemi toy ka ti jok chu hemi a saddle le heta anat inkar hrui a sei zong hi ti toy anga ya chumi ti toy nan chu her lu sin a toy phei don atol phei hret don in chu a flat chuan ti toy tur nia awesome tak chuan soi thiam danin a flat chuan 12 fret a hian a flat chuan ti toy hrui ti toy tur a sharp chuan a hrui ti sei tur chu a formula awesome te simple de wa ka soi thiam dan a flat chuan ti toy a sharp chuan ti sei ani chu te chu thil har saro tu kan ni lawa ase khoya nge adi club ti kha her vengat na tangai ti vengat na tangai ta a hau tak vero tu ka kan try nge itu dikta ka her dik vek ta
a sharp shita a sharp zanti say to tani G Insan aga herto itu claiming adik sa dole claim flat at dole aga herto tanga adik dia a flat claim flat tak mi number 12 ahin subahin a flat jangan ti toy turnya ka ti toy tanga aga her lose tanga aga her lenga string si thar ne claim a pod adik tai E a flat siang an suban suan a flat chon ti toy tur ti toy zong su a lu song he kana to pheta dik thap e cái her dik zo ta her dik zo chon tight le han me her lai han elen ki khan tight le ve ka ti tur ne chuan thil pakar le chu a string si a hui deuh le kian intonation hi dik lo ve rewing ka fia chan zo strings ka kum khat ve ka lo da tu her ka tuma strings lo kan adik the tat lo b string hi hi number 2 hi adik the tat lo ma che ita string kan thak chu a lo dik the ya tuan zan a hlui lutuk wang han lo dik lo ve thei tho ti kha ka hre boka tuan chuan kita string thar lak ne na ti khan a dik du le zon bik a lo dik thei lok lo ni chuan kita string te kha a lo hlui to lutuk te kha ni ve thei ti kha kan sai ve me boka ni chuan tu mi kha intonation kan her dik ta ani